We are simple blind masseurs who like to perform drama like on the radio. Even though we can't see, we want to make you happy through your listening and watching in our YouTube channel. We wholeheartedly thank you for your continued subscription and support in our channel. Don't be sad, even just for a moment. Forget about your problems and listen to our drama, jokes, emotions, singing, and more. NYGC Nice Yaga Channel, Ang Naga Palengga Sa Imo. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga Channel. At kung gusto mong lagi kang updated sa aming ina-upload na videos, please click the notification bell. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Ito ang mas pinasayang Nice Yaga Channel. May kantahan, drama, humor, at iba pa. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Makinig na. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, tungod-ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaroon, sugura na naton ang pag... Bes, wala kita mahimo. Mga animal ka mo. Mga sapat ka mo. Boss, kita mo patay ka ni. Patay gid si Ukong to. Kay man, mga wala ka mong sangbuya. Mga wala utok. Do, buwan man tato, boss. Ati, pati ako galit dala. Do, mo gid, boss. Ah! Boss, kaya malabas ni mo, boss. Ano ina? At lang nagtiro sa bintana, boss. Sino? Wala ko lang mamasdahan kid ba yung itsura, pero doon ka pamilyar, boss. Animal! Sino ayahan nga tampuhawang nagbulig sa duwa katigulang nga to? Oh, para sa duwa katigulang, wala pa kita siyang mahimo kay man ikaw. Ikaw pagit. Ikaw pagit. Oh, dala din armas ko lang. Uy, boss, ngagin onos mga armas mo ang. Oh, gusto kong ipautwas ang kainit sa ulo ko. Ay. Boss, nagkalawasak mga kristal sa palibot sa kaidaw tao. Boss! Pero boss, itong turlab la, boss. Ano? Atong nagtiro, doon ka pamilyar kasi sa itsura eh, boss. Sino ang nakakita sa inyo? Wala, boss. Boss, ako boss, kita ko. Kita mo? Kita kong duwa katigulang. Ano lang kami? Ano pa kita? Hoy, ikaw. Doon pamatyagan mo, nung tiro ka na ni boss. Nigo ka, Oh, gakting lang sigurong tonto ya. Aray kita patunta. Hala, boss, yung patay mo ginang isa tagaupod. Patay gid si Georgino. Bahala ka mo. Himusan ninyo ina. Oh, kailinit sa inyo. Kailinit sa inyo. Sige, magpangita ka mo dito sang makapalipay sa aton. Ano na, boss? Ano, boss? Siyempre, chicks, magpangita ka mo dito. Magita ka sa bar, boss, ah. Sa bar? Hindi ako gusto sa bar. Ang gusto ko ay na mga babae nga nagalagaw nga bisan gabi na. Malagaw pa. Bisan ginhambala na sa ilang ginikanan niya magpauli. Nagalagaw pa sa dalan. Amo na gusto mo, boss? Oo, gusto ko ina. Magpangita ka mo to. Ikaw. Boss, Ikaw. boss. Mas, hindi lang utod ko, boss, ah. Boss, ari na, boss, oh. Oh, kuyatin ninyo ina. Tungon ko siya. Nakita ka din, miss. Wow! Ano yung gusto ko? Ito estudyante niya. Nagwapa, gusto. Matuod, kagwapa. Unahan ko, boss. Gusto mo. Una-una ka pa, ha? Nagalaway na ako. Boss, nakita ko na sa gitapos galagaw sa dalan. May ginatik. Guro ng view, ya.
Tumauna mo kasi sa nobyo niya. Bahala ka na mo sa unahin na. Nasa laki na. Nakay, boss. Boss, nagahipi sa boss o kalukoy, boss. Kalukoy ka rin, ha? Kalukoy ka rin, boss. Aba, lo. Ay, apo. Maayo man ka nakaabot ako dili, lo. Ba, nanutaran mo lo ang palibot, lo? Malinong lo, no? Ay, ho. Malinong ang palibot. Gabi naman, lo, buwas, maaga naman. Ay, alangan. Alangan man abi nga magdiretso sa odtong adlaw ang kalibutan, kundi maaga gid inaanay. Antes magtungang gabi. May sugid bala ako sa imo, lo? Ha? Anong sugid mo sa akon nga balita? Ano, nagbulagay na si Sharon Cunita kag si Kiko Pangilinan? Hindi na iya, lo, ha? Kundi, naburingan na gid ako sang kabuhi diri sa umalo. Magluwas sa nagapanghilamon kita sa aton talamnan. Nagakaon kag nagatulog lang ang aton opisyo diri nga obra sa adlaw-adlaw nga tanan. Ay nano man ini nagakatabi na sa mga akong dila. Kag sang napatay ang akong mga ginikanan tungod sa aksidente sa salakyan. Nadula na gid ang gana ko lo sa pag-obra diri sa umaga sa pagtener diri sa aton palibot. Kaya nagakadumduman ko lang ang mga masadya namon diri nga mga hitabo sa una sang buhi pa sila. Kinhambal mo pa ina, apo. Kay si lolo mo man nang ginabatyag niya. Ay, siyang nadula si lola mo, Maria. Wala na siyang managapasadya sa akon. Naglinong ng kabuhi ko. Kag, ay, saan o pa ihan ako makakita siyang ibulo sa iya? Ano ay hanlog ko na malagaw kita? Ha? Malagaw kita? Ay, kag sa diin man balang plano mo nga malagaw, apo. Malagaw kita lo sa barangay na Isyaga. Ha? Barangay na Isyaga? Hulo, sa ginaistaran nanday parimiloy kag parilyong. Hulo, tumpak ka dira lo. Ay, huo no? Madugay na ako nga wala nakakanto dito sang halin siyang pagkabata namon ni parimiloy. Kag nagbulagay kami. Wala gid kami wala na gid ako makapalapit dito. Ay, amo man ako lo. Sa nagbulagay kami ni Sky. Wala na gid ako makapalapit dito sa lugar nga to. Ay, kamusta na yan si Sky, no? Ano? May asawa na yan siya o kung may bata na siya? Ay, kamustahon ko man dito gani siguro si Basyang. Ano? Ang bibig niya sambil man gihapon siguro maghambal. Eh, kita mo nang daw naga-fish mash lang. Ikaw ba lalo ka seryoso sa ganyan istoryahan talo? Mga tarso-tarso nga mga tinagalo mo yan nagakawa sa bibig mo mo. Napang seryoso nga tuon no? Si Lola Basyang. Kag si Lola Punay. Kamusta na yan? Si Lola Punay pagid kung maghambal. Daw hindi mo maintindihan. Daw may ginakaon bala nga microphone sa iyang baba. Ay, oo, matuot. Ay, nagkadesisyon ka nga malagaw sa barangay na Isyaga. Ay, do kumpormi ako sa lagawan mo nga inaapo. Madugay naman ako nga wala makabalik dito. Dinikada naman kag ano-ano pagbago sa barangay nga to. Hindi ay wala na sa mga drug addicts dito. Amoy nang aton tikibunlo kung makalagaw kita dito lo. Ay, ang mamatuod. Gani buwas, kinahanglan makahimos kita. Agud nga makatemprano kita lagaw dito. Huulo. Nagaplano gani ako lo nga diri na lang ako matulog sa imulog kay nakadala naman ako sa akon hilimoson. Ay, mo bala. Ate ko na mo tatasige. Bulegi ako sa pagpanghimo sa aton kagamitan. Dalaan naton sila sa mga pinakanami nga mga malahalon nga dulot sa aton produkto diri sa uma. Kinahanglan nga mapahalipay ta sila sa paglagaw ta dito sa ila barangay. Ay, huwag matuod lo. Mahimos kita sa mga gabi. Malagaw kita sa ilalo. Mahimos kita. Aba, ang tao nga ina sa unhan mo. Hala, daw ang utod ko man ina. Hindi, nagtulok siya dire. Maduko ako. Para hindi niya ako makita. Padalumon kong kalo ko. Kilala ko ikaw, mas kubado.
Burnok? Oh, ako. Kay balo ako nga, kilala mo ako. Hoy, utod ta ka mong. Siyang nagligad ko patani ikaw kaduan, tungod may kinahanglan ako sa imo nga importante. Wala ka lang man bala mahidlaw sa akon nga, amo na dayon ang ihambal mo? Oo, nahidlaw ako sa imo. Nga, ano ang ipapamahaw mo sa akon? Ay, nga naglabot niya sa pagpapamahaw ang naistoryahan ta? Oo, kaseryoso sa imo nga tao. Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Ha? Ano ginang kinahanglan mo, ha? Ang kinahanglan ko, ikaw. Amo nang lain sa imo, Burnok. Kay nga, madumduman mo lang ko sa panahon nga kinahanglan mo. Pero kung hindi mo na ako kinahanglan, wala ka man makadumdum nga magkanto diri sa akon. Nga, maano ka? Maulam kwarta? Oh, bala ka dira. Ang gusto ko nga yambal sa imo, ipabantayan ko ang duwa ka tigulang. Sino nga tigulang? Si Lolo Miloy kag Lolo Ilyong. Ay, mga amigo ko na. Nga bantayan ko na sila, haw. Ano na sila? Bata gamay? Oh, kung wala lang ko nagapaloso-loso, makastiguhan ko ikaw. Ay, nga kastiguhan mo ko iya. Anong sala ko si imo? Gusto ko nga bantayan mo ang duwa ka tigulang. Nga si Lolo Miloy kag Lolo Ilyong, agod nga mapatay ko sila. Ay hala, abot mo silingon. Ikaw galing may plano nga ipapatay ang mga amigo ko. Oo, nga, mangal ka? Ay, kuwan. Anong sala nila yung nga duwa nga ipapatay nyo gid sila? Ha? Duwa lamang kamukuhaon sa ila? Ako, wala. Pero ang boss ko, may ara. May sala sila. Ay, na ano? Kung may sala, tanigin kasuhan nyo eh. Ay, tumana lang ang gusto ko. Kay kun hindi ano, ha? Anong gininghimuon mo sa akon, haw? Utod mo ako. Kay balo ako nga nagaupod ka sa mga sindikato. Pero utod mo ako. Wala ako sa ginakilala nga utod kung hindi magpati sa akon. Ha? Anong bot mo silingon? Kilala ko ang nobya mo. Si Rose. Ate ano? Kung hindi ka magpati, himuan namon sila sang kalainan. Ha? Pasensya ka na, Sky, ha? Ano abi kay daw, hindi gid mapunggan. Kinahanglan ko gid abi nga mag-CR. Okay lang na, lo Sa diri pa magbaha. Balik ka to balalo sa ginistoryahan ta. Nga, haw? Sa nula na nagsugod nga. Naluyag ka sa uben ni babae, haw? Kuan, siyang nagligad lang sinimana. Ano? Oo, siyang una balaskay. May naluyagan man ko nga babae. Uben man siya pero wala ya ko ginsabat kay hindi gusto ang yalola sa akon. Nga, haw? Kaya ang lula yang may gusto sa akon. Ay, dali ka, lo? Oo, kag subong, natahap ako nga magpangaluyag sa babae nga naluyagan ko kay una nga daan. Basi, matabo naman balaliwat ang natabo sang nagligad. Kag hindi naman ako babaton sa babae nga naluyagan ko subong. Ilabi na gid kiti, huben pa siya kayo. Kag ako may edad na. Lo, hindi man nabalasihan. Kung makita siguro sa babae kung ano ka Ano to? Lo, hindi man nabalasihan. Kaya kung makita sa babae kung ano ka mapinalanggaon, basi kung sabto niya ka. Gusto ko nga ipahibalo sa iya nga palangga ako gid siya katama. Ti ano, lo? Diskartihan ta? Updan ta ka. Tuod. Oo. Ay sus, ano man ang pagkagrupo, tako hindi ta kapagbuligan man. Pero sa pamatsyag mo, maluyagan man niya ako. Ate, oo kung makita niya gani nga sincero ka, maluyagan niya lang ka na. Basta, buligan mo ko? Oo, buligan ta ka. Pero nga, alo, sino na nga babae, haw? Sino nang naluyagan mo?
Kuan, Sky. Ikaw? Ha? Joker ka gidya no? Halin sing nagliga dya. Sa pagkabalo kaya sa imo, joker ka na gidya. Ay, hindi ina joke. Matuod ina. Ikaw naluyagan ko, Sky. Lolo Ilyong? Hindi na ako pagtawga nga lolo. Ilyong na lang. Ay, Hindi ko lang pagsundo ng hambal ni Parmiloy sa akon Nga hambalon ko si Sky nga ihatag kong tanan sa iya. Base bala kong maminsar si Sky nga daw nawong kwarta ang paglantaw ko sa iya. Bala na. Idiyahan ko lang kung paano ko siya mapasabat Kuan. ginuyatan niyang kamot ko. Ay, ano nga tabo kay Lolo Ilyong, man? Matuod ang ginhambal ko si Ibo, Sky. Palangga ko gid ikaw. Halin pa siyang nagligad. Kinahigugma ko na ikaw. Lolo Ilyong? Kuan? Hindi bala, Sky. Ang hambal mo sa akon. Kung makita lang siyang babae nga sinsiro ako sa akon nga paghigugma, batuno niya ako? Oo, pero wala ko bigabalo nga ako, gali. Tani. Tani ano, Sky? Wala Sige lang, lo. Istoryahan talang na sa dason, Hatagi ko na isang time nga makapaminsar. Ati, oo. Handa ako nga maghulat. Hindi lang pagpadugaya, ha? Okay. Ano na ginatupukan sa mga lulo, tadaman? Oo, mano. Ato sila sa unahan, ho. Hala, ara si Lolo Berto, si Lolo Pidong, si Lolo Puloy, si Lolo Miloy, kag si Lolo Ilyong. Badata. Hala, nagaano na da sila man? Kantuan ta, Binoy. Ara, babato ka mo sa akon. Hala, nagalagtik-lagtik ko. Hala, Toy, Noy. ang aton mga lulo, nagahampang lato-lato. Lo, gampang manggalit ang lato-lato. Oo, manlo. Ay, sus, Noy. Toy, okay lang na yan maghampang kami ang lato-lato. Saan siyang hampangan mo ang relasyon nyo? Grabe ka lo, no? Bisan din ka lang ya. Nagahugot ka gidya, no? Oo. Hala, si Lolo Berto kag si Lolo Puloy, ho? Do hindi na maguntat hampang sang lato-lato, ho? Amo ginaguro kay namaguhan. Gani, Manoy, no? Bago pa lang guro nakauyat lato-lato ang aton mga lulo. Gani, mano? Si Lolo Miloyo do hindi na pagbuyaan ng lato-lato, ya, ho? Lolo Ilyong, ay mahilig ka man maghugot. Ano yung hugot mo sa lato-lato? Oo, man, Lolo Ilyong. Anong hugot mo sa lato-lato? Amo ni Doy. Noy, ang lato-lato daw paghigugma ko. Nagatiyog-tiyog man, kag nagalagtik, pero nagabunggo gihapon sa imo. Ara! Okay. Rose? Mas kubado? Nadumduman ko bala sang una. Ang ano? Ato balang ginsugo ko ikaw nga tintaron si Lolo Miloy? Ay oo, nadumduman ko na. Nagayuhom na lang ko gani kung mapinsaran ko eh. Pero napasalamat din ko bala. Nga no? Nga wala na dala si Lolo Miloy. Ay, hindi siya sa akon. Nga naman ko, no? Kaya no? Kay may barikos ko. Pislian gidya klase tigulang si Lolo Miloy, no? Pero kay lulabas siya nga grabe ng kurinot sang itsura. Ay, ginpatulan niya. Ate, siyempre kay ano? Kay may kwarta. Ay, Rose, ikaw ya? Palangga tagid kaya katama. Kagbisan ano ka pa? Sino ka pa?
Palangga ko ikaw, Rose. Pati ang imo barikos. Ha? Ay, hari ka mo galidi. Uy, hala. Lolo Doroy, ari ka? Oo kaya kung di balay. Tingala ko man ni kabaho kay. Ha? Ikaw bala mas kubado? Wala ka pa yung maanad sa akon nga. Allergy ko yung daan sa paligo. Siyempre, hindi magwanta. Hindi magwanta. Hindi magwanta ang baho. Ay, pero si Lola niyo bala sang una, Rose? Ano, lo? Ay, hindi tiya katulog kun Kung ano, Lolo Doroy? hindi kasimhot sang baho ko. Ay, ala. Lolo Doroy? Hindi man sa siling nga ginabalik ko ang nagligad, no? Pero, Pero ano? pwede ako makapamangkot? Anong pamangkot mo? Anong kinamatyan sang lula ni Rose? Oh, matuod, Lolo Doroy. Ano gidang kinamatyan ni Lola? Ambot sito Kinagapangharumbot malang kami habol nga duha. Pagkaaga bala, nagtiga lang siya. Ay, Rose, kung madumduman ko na gani, ay, nasubuan ko. Oy, Lolo Doroy, hindi na maghibi. Ngahaw. Oh, nagagawa ng luha sa dulunggan mo. Mayo pa. Tawagan ko ni si Catherine. Kamustahon ko siya sa ila. Music folder, apps list, phone, messages, phone. Loy, matulog ka na, Loy. Wala pa ba ko na tuyo Wala ka pa na toyo. Oo. Ako gani, Loy, do gadula man ang toyo ko kung upod ta ka. Ako yun kagina. Ako natulog na. Ano man? Silang mo kagina, wala ka pa ginatoyo. Anay nagtupad ko di sa imo kag nag-iping. Ginatoyo ka na. Balan mo na gusto ko na magigda kung ara ka. Ay, tuod, nga gusto mo na ko matupad, haw. Gusto talaga matupad. Ay, tuod, kapalangga mo ko gali, Loy. Ay, oo Sino yung balga hindi Ah, salamat, Loy, ha? Si Puloy. May disa. Hindi, ikaw Okay. Abi mo, Loy, ka problema, ko sabong. Gaban. Kaya nga aton apo bla nga si Catherine. Wala, nag-ablag ko yun. Nagaproblema siya, kaya upod bala ni Jojo bla nga blind man. Do may luyag sa iya. Nagapurma-purma, Loy. Kung nagapalaga sila pero sa aton segunda, hindi na sila doon mabuwag. Ay, probodlay na, Loy. Kaya nga, mangita gito yung paaging na luyag, Loy. Sa bagay do. Ariyo bala kay Puloy siyang una. Kabalo na gid siya nga ara ka. Pero mga luyag gid. Gani do. Oo. Dumduman ko man siguro si Rose do. Grabe ba to si Rose do? Kapangita dia, di ko bangpan ko na. Ambot na lang. Into ilang ko tuguray. Nano ka, Loy? Wala do. Ano naurungan ka gid hao? Wala lagi ginaistorya ko lag agado ang kaugalingon ko. Tayo nagsabat man kaugalingon mo, Loy. Way pa. Matyagan ko, Blaloy. Daw lalagson gid sang mga bulag ang aton apo nga si Catherine mo. Natural kay gwapa to. Di nakita nila haw. Todo, nga muda mga bulag no? Amo na gani na tingala gid ko na si Jojo. Grabe man ang pagpakigbato. Oo. Ginambalan ko na siya gani sang una nga. Siling ko nga mga luyag gid sa apo ko kay kabalo kabla nga porte na si Yaklaw ay. Gipakalain ko pa ng apo taloy kaya nga sang una hindi ko na mabaton nga mga luyag siya sa apo naton. Tinagpati ba siya? Ate siyempre wala Na. Di pakigbato gid yapon ang gugmaya. Blal mo nabi guro si Catherine Tigog. Siguro amo man lang na nabalaan sa mga blain mong nami tingog. Gadi do. Ay dako. Buwasi ko tuod ba naganabi si Tigog? Kaya ikaw gadi kis do. Nami man ko tingog nami. Nabi man ang Tigog buso bata ka paguro.
Andaman mo lang. Hindi ka na magtupad-tupad sa akon, ha? Okay. Parimiloy, kita mong porma ko subong? Gasapatos ko yan subong Parimiloy. Sabi ka daw si Bruce kay. Aba, sino nga Bruce? Si Bruce Lee. Aba, tuod. Doon nagwapo, naging ko subong Parimiloy. Oh, kuway ka lang naghihi sa largo mo sa una, do ikaw, wakataw. Pakahuyan mo ko ako niya nga. Pero sa totoo lang bala Premiloy, abo na nga nakapurma ko, kay mamasyar naman kuliwat kay Sky. Pero hindi ka magpati. Sa totoo lang, nahambal ko na ang gusto ko nga ihambal sa iya. Aba. Kinpahayag ko na kung ano ko siya kapalangga. Aba. Kinsugid ko na kung ano ko siya nga ginahigugma. Aba. Hindi ka magpati sa akon nga. Ay, do sabto ni nako Premiloy mo. Huwag ka pa rin sabat? Hindi. Kay balaan mo, naghambal siya sa akon nga. Ulaton ko kuno ang time. Maminsar sa kuno anay siyang maayo kung ano kuno nga klase nga pagsabat niya sa akon. Basi, belahandaan ni gidaw. Ano man, basi mahiwaton siya nga salo-salo pagsabat niya sa akon, di man? Feeling mo soltero ka? Hindi ko na pagsugiran si Premiloy nga. Doon nagaduwa-duwa si Sky ko sa utol ko. Konsabdo na ka. Ati tapos sa drama tayo? Hindi pa ni matapos, Premiloy. Kaya nga, mapakasal pa kami na duwa. Basi, lain ba? Te, believe ka na siya kon Premiloy? Oo. Imo'y asawa, tigulang. Ako ni asawa sa ulihi. Huben! Nga nagalaghong ka gay? Ako di asawa, may kwarta, gibuya, buta. Okay. Ga, anong natabo sa imo? Kaluya, bisang lawas ko ga. Tapos, nagasakit pang likod kag ulo ko. Ay, siguro sa sobra na ini nga trabaho. Nabasa pa abi ako sang ulan kagahapon. Ahay, ako man gani balaga. Ginakapoy man ako diri sa obra sa balay. Tapos, nagapaugtas pang mga anak naton. Ay, nagaka-stress ako ga. Ma? Pa? Nga, hindi ka mo magpamasahe? Magpamasahe? Oo, matuod, no? Mapamasahe kita. Uy, lo, nga nagakuriit ka ho? Ay, ano abi apo kay, nagasakit ang likod kag ulo ko. Tapos, nagaalay ang balikawan ko. Nagapalaman on ang tiil kag kamot ko. Budlay gini kon, tigulang na ta. Lo, i-relax bala? Ano? Amo na ning ginabatyag ko. Nga daw kaluya na sang lawas ko, i-relax ko pa. Oo, lo, paagi sa pagpamasahe. Hey, ipamasahe? Ahay, kasakit sa ulo ko. Ay, nagasakit ang likod ko. Ay, nagaalay ang balikawan ko. Ano ni man? Nagapalaman on ang tiil kag kamot ko. Ginaimsong niya ako. Kulang na ako sa tinulugan. Sa sobrang stress, kaluyas ang lawas ko. Sakit akong tiil, massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilabi na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagid sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga Blay Massage sa inyo lugar. Dali, dali.